아, 나도 학생 다이어해. 오케이, 노다 다. 러피너, 러피너. 플로어 뛰어해. 할게. 거의 거의 stoppaði mig að með þannig að segja svo mikið hreyfing í mjöðumunum hans svona, flott bara þungur á hann þannig getur hann ekki hreyft sér neitt tósa allt til þín tósa hann bara alveg til þín hann að Jói, flott tósa hann ennþá, tósa hann til þín ekki lög mjöðumunum hans að komast á hreyfingu þungur niður á þessi hendi, þetta er allt í lagu þannig er ekki með henni þungur niður á hendina Jói svona, flott Vel gert Farið þitt eigi kimura Þitt kimura, koma Settlaði, settlaði Fáðu stíginn Fáðu stíg Fáðu stíg, rólegur, rólegur Fáðu stíg Ok, þú komið stíg Þú fekst stíg, flott Vel gert, Jói Krókaninn og fáðu stíg Krókaninn, Jói Settu krókaninn Og þú verður að sítbelta, þú verður að sítbelta líka til að fá stíin Sítbelt, þá farið stíg, þá farið fjögur stíg, Jói Króka og sítbelt Fá þessi stíg Passaðu Anna, Anna, Arbar, Arbar Tap, tap Vel gert, Jóhann Woo! Pretty strong, man.